Sisan ahi ka lungdam a ginna. Tua sisan ahi ka ginsak theihna pen. Kalvari cross a sisan hong luang hi a. Kei a ding hong kalna tua sisan hi. Ompih thuapi lai, hong ompih to zel ding uh tin, na hehpihna ngen in Jesu nangmah min siangtho suangin thu kong ngen uh hi. Amen. Pasian kammal mun khat simna hong nei ning ei. Hosea a lian 6 a neu 6. Keima deih pen nong it tawntungna ding uh hi zaw a, gan tawh nong biakna uh ka deih pen hi lo zaw hi. Gan tawh nong biakna uh sangin kei nong theihtel ding uh ka deih zaw hi. I simkhia Pasian kammal i tankim ciat in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pasian in ah keima deih pen ahih leh nong it tawntung ding uh hi a, gan tawh biakpiakna cih pen keima deih pen hi masa lo in ah, kei kua ka hiam cih nong theihtel ding un ka deih pen hi, a cih mah bangin ah tuni i Pasian theihtel kul a, i Pasian pen i tel mahmah, i theih mahmah pen kisam mahmah ahih manin ah, tua Pasian pen ei i mihing hihna, ei i pilna siamna tawh kitel zo lo in ah, Kha Siangtho tungtawn pan bek in ah Pasian hihna taktak a kitheitel ahih manin ah, tua Kha Siangtho suangin ah tuni in ah Pasian thusinna a neikhawm ding i hi hi. Hih lai mun ah tuni tawh kisai in ah i thulu ding ahih a leh Jesu Pasian hihna thu cih hi ding hi. Jesu Pasian hihna thu cih hi ding hi maw. Hih lai mun ah nambat khat, nambat pi khat, nambat pi nih, nambat pi thum, nambat pi li, nambat pi nga cih bangin ah i khen a, tuate i telbaihna ding hi in ah, nambat khatna ah Pasian hihna cih hi in ah, nature ci in ah Mangte in ah, ama hihna, mata i Pasian pen bangci bang Pasian a hiam, amah bangci dan hiam cih i Pasian i hihna pen i tel kul ahih manin ah, nambat khatna ah Pasian hihna pen i theih ding kisam hi. Johan a lian 4 a neu 24-na ah, Pasian in kha ahi hi, ci ahih manin ah, Pasian pen kha hi a, Pasian hihna in ah khatna bang hiam cih leh amah pen kha ahi hi. Luka lian 24 a neu 40-na ah, kha i cih in ah guh le taksa nei lo hi, ci ve. Kha i cih tak ciangin ah ei banga pumpi mate guh le taksa a nei hi lo in ah, kha i cih in ah guh le taksa bangmah nei lo hi. Tua Pasian pen kha hi a, kha in ah guh le taksa nei lo hi. Guh le taksa nei lo ahih manin ah Pasian pen Johan a lian 1 a neu 18-na ah kuamah in Pasian mu thei lo hi, ci hi. Pasian pen kuamah in mu thei lo. Bang hang? Amah pen kha hi a, kha in ah guh le taksa pumpi nei lo ahih manin ah muh theih a om lo cihna hi a, tua Pasian i hihna in ah bang hiam cih leh kha ahi hi. Jeremiah a lian 23, a neu 23 pan 24 i et tak ciangin, Pasian in kei in mun khat bek a om Pasian ka hiam? Hi lo hi ing. Mun khempeuh a om Pasian ka hi hi, ci hi. I Pasian pen khat veivei tak ciangin ama omna pen tua mun a om ding hi ci-in ah mihingte in ciangtanna khong kinei thei hi. Pawlkhatte in ah Pasian pen biakinn sung bek a om ding sa in, biakinn sung a om tak uh ciangin ah om khikhe zezen in ah, thumang mahmah didan khawngin kiom ahi na. Ahi zongah a pualamah Pasian a om lo dinga ngaihsun in biakinn sung pan i pusuak tak ciang ut bangbanga kigamta thei, ut bangbanga kiom thei. Pasian pen biakinn sung beka om Pasian hi lo a, biakinn sunga om a na ngaihsut laitak mahin a pualam mun khempeuh zong Pasian om hi cih pen i ngaihsut a, biakinn sunga Pasian i lauh mah bangin a pualam i nuntak khuasakna zong Pasian lau a, Pasian kihta i nuntak ding pen nakpi takin ah kisam hi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen mun khat bek a om Pasian hi lo a, mun khempeuh ah om Pasian ahih manin ah, tuni in ah mihingte in ah Pasian omna mun kiciangtan thei lo a, Pasian pen mun khempeuh a om Pasian ka hi ci ahih manin ah, i Pasian pen biakinn sung bek ah, kikhopna sung bek ah cih bangin ah a om hi zenzen lo a, biakinn sung kikhopna mun tuamtuam ah om mah bangin ah mun dang a tuamtuam ah zong i Pasian om hi cih pen i tel ding kisam hi. Tua manin ah i Pasian pen mun khempeuh ah a om Pasian ahi hi. Mun khempeuh ah bangci om theih hiam? Amah pen pumpi in om lo a, pumpi in om hi leh mun khempeuh ah om thei lo ding hi maw? Ahi zongin ah amah pen kha ahih manin ah kimu thei lo a, tua kha tawh mun khempeuh ah om, kimu thei lo hihna tawh mun khempeuh ah a om a vanglian Pasian ahi hi. Late nambat 139, tang 1 pan tang 4-na i et tak ciangin ah Pasian pen na khempeuh a thei Pasian ahi hi ci hi. I Pasian in ah na khempeuh thei hi. Tua na ngaihsut nangawn, mailamah bangci ding hiam ci-a na gel nangawn, na khempeuh a thei Pasian ahi hi. Maw? I Pasian pen na khempeuh a thei Pasian hi a, mun khempeuh a om Pasian ahi hi. Isaiah a lian 66 a neu 1-na Pasian in bangci, vantung ka tokhom hi a, lei in ah ka khengakna ahi hi, na na ci hi. I Pasian in ah vantung ka tokhom hi a, lei ka khengakna a cih tak ciangin, a gennopna mihingte bangin ah vantung a tu dingin lei a khe hong ngasuk ding cih bangin ah a gennopna hi lo hi. Vantung a tokhom, lei a khengakna cih a gennopna pen vantung le leitungah ama vangliatna tawh kidimin om a maw? Ama muh loh nadingin kuamah kibusim thei lo a, mun khempeuh ah a vangliatna tawh a om Pasian ahi hi. Vantung le leitungah amah dim hi. Om lohna mahmah nei lo. Mate, mite muh loh mahmah a nei lo. Mun citengah a om Pasian ahi hi. Mun citengah tua bangin ah amah i vangliatna tawh a kilang Pasian ahi hi. Piancil a lian 17 a neu 1-na, Piancil a lian 35 a neu 11-na i et tak ciangin, Pasian in ah keimah in vanglian Pasian ka hi hi ci. I Pasian pen Pasian maimai hi lo a, vanglian mahmah Pasian ahi hi. Tua vanglian mahmah Pasian in ah tuni nang tung kei tungah ama vangliatna zong hong lak nuamin, ama nasep theihnate zong hong musak nuam a, mihingte in ah khat veivei Pasian ciangtanna tawh Pasian kibia thei a, ahi zongah Pasian nasep theihna pen mihingte ciangtan zawh ding hi lo hi maw? A vanglian mahmah Pasian ahi hi cih pen a i phawk dingin ah tuni in ah nambat khatna ah gen nuam hi hang. Tua manin ah Pasian hihna i cih tak ciangin bangci bangin ah ama hihnate kimu thei hiam cih leh Pasian pen kha ahi hi. Tua Pasian pen mun khempeuh ah a om Pasian hi a, tua Pasian pen na khempeuh a thei Pasian, na khempeuh a sem thei Pasian, sep lah a nei lo Pasian, tua khit tak ciangin ah a vanglian mahmah Pasian ahi hi cih pen tuni in ah Pasian hihna i nuntakna sungah i tel ding kisam hi, i theih ding kisam hi. Tua Pasian hihna man taktak tel lehang Pasian i muanhuai zia, Pasian i thahat zia, Pasian i na khempeuh a hih theih zia, na khempeuh a theih zia le mun khempeuh ah a om a vanglian Pasian ahihna tel zen lehang i nuntaknate sungah zong lauhna bangmah om lo ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua manin ah Pasian hihna man taktak pen i tel mahmah ding, tua pen kisam mahmah hi. Nambat nihna ah, tua vanglian Pasian pen hihna tuamtuamin kilang thei hi. Maw? Tua vanglian Pasian pen hihna tuamtuamin kilang thei hi. Piancil a lian 18 a neu 1 pan 3-na ah i et tak ciang Pasian pen vantung mite bangin kilang hi, na na ci hi. Abraham in ah vantung mi thum zin do hi. Tua vantungmi thum zin a dote pen mi nihte vantungmite hi a, mi khat Pasian hi a, vantungmite bangin ah a kilang ahi hi. Tua pen koi mun ah kitel hiam cih leh, Piancil a lian 19 neu 1 i sim tak ciang, tua Abraham in zin a do vantungmi thumte lakah mi nihte Sodom lamah pai a, Sodom khua hal dingin Sodom lamah a pai laitakin, tua mi khat ahih leh pai lo a, Abraham in ah Sodom khua ading thumsakin Topa mai-ah ding hi ci ahih manin ah, tua mi khat pen Topa Pasian hi a, amah pen vantungmite bangin ah a kilang Pasian ahi hi. Piancil a lian 32 a neu 24 i et tak ciang, Pasian pen mihing bangin kilang hi. Jacob tawh Pasian pen zan thapai kilai hi. Zan thapai kilai kei, kibuan kei in ah tua bangin ah hong om a, khuavak ta ahih manin ah Jacob kilaipihpih tua mi in ah khuavak ta ahih manin hong khah in ci hi. Ahi zongin ah Jacob in, kei thupha nong piak masiah kong khah kei ding hi, a cih tak ciang, a kilaipih pen in, nang na min bang hiam ci-in a dot tak ciang, Jacob in, ka min in Jacob ahi hi, na na ci hi. Pasian in tua kipanin ah na min Jacob kici nawn lo ding a, Israel kici ding hi ci-in ah a min Jacob min hong laihsak a, tua Jacob tawh a kilai, a kibuan, mi banga a kilanga a kibuan, a kilaipih in kua hiam cih leh Pasian hi a, tua Pasian pen Jacob tungah mi bangin hong kilang hi. Paikhiatna a lian 3 a neu 2 pan 4-na i et leuleu tak ciangin ah, Pasian pen meikuang tawh hong kilang hi maw? Meikuang tawh Pasian pen hong kilang hi. Israel mite Egypt leitang pan a honkhia dingin Pasian in Mosi na na sam a, Mosi Pasian in a sap laitakin koi lai mun pan sam hiam cih leh sawlpang meikuang sung pan sam hi. Tua manin ah tua sawlpang meikuang sung panin ah Pasian in Mosi sam a, Mosi, Mosi aw, a cih tak ciang Mosi in, hiah om ing, ci hi. Ka mite kikona thu ka za zo hi. Tua manin Israel mite Egypt gam panin ah a suahtakpih a honkhia dingin nang kong teel zo hi ci-in ah Mosi tungah Pasian pen meikuang tawh sawlpang kuang panin ah Mosi pen hong kilang hi. Pasian pen Mosi tungah tua bangin ah hong kilang hi. Paikhiatna a lian 3 a neu 4-na i et tak ciang Pasian pen awging tawh hong kilang hi. Maw, awging tawh hong kilang hi. Paikhiatna a lian 19 a neu 19-na i et tak ciangin ah Mosi pau a, Pasian in vanging sung pan amah dawng hi ci ahih manin ah vanging sung pan Pasian pen aw tawh hong kilang hi. Tua manin ah Pasian kilatna khempeuh pen i tel dingin ah Pasian hi lo a, a kilatna ahi hi. Hih teng kigawm khawm Pasian khat cih bang hi lo in ah Pasian in kha ahi hi. Tua manin amah pen a vanglian mahmah Pasian ahih manin a ut bangbangin kilang thei a, vanglian mahmah ahih manin ah mun khempeuh ah a om Pasian ahi hi. Pasian pen sawlpang kuang panin ah hong kilat manin sawlpang kuangah Pasian om hi. Ahih kei leh Pasian pen awging tawh hong kilang ahih manin ah, Pasian pen tua bangin ah awging tawh meikuang sung pan hong kilang ahih manin tua munah Pasian om hi ci-in ah a kilatna munte Pasian in ah ngaihsut ding hi zenzen lo a, tua munte pen a kilang hi bekin ah Pasian hi lo hi. Gentehna pakin ah hih inn sungah pen ci mai ni in ah sound box li bang om ding ci ni. Sound box li bang om henla hi leh kei hih lai mun panin ah mic tawh ka pau tak ciangin ah sound box lite sungah ka aw hong kilang ahi ve. Tua ciangah kei a pau khat hi in ah, ahi zongah sound box li sungah ka aw hong kilang ahih ciangah siapa pen sound box li ah a aw kilang ahih teh amah mi li hi ci thei hi lo hi maw? Tua sound box ah a kilat zenzen hang tua pen kilatna hi bekin ah tua pen mipum banga sim theih hi lo a, a kilatna ahi hi. Tua manin ah a kilatna khempeuh pen Pasian hi, Pasian hi i ci a leh pen Pasian tampi tak om ding ahih manin ah Pasian khat sang tamzaw biakna pen milim biakna ahih manin ah, tua Pasian a kilatna khempeuh Pasian i cih khak a leh tua in ah milim biakna dongah hong tunpih thei ahih manin ah, tuni in ah Pasian kilatnate Pasian hi ci lo zaw in ah a kilatna in i ngaihsut theih ding pen nakpi takin ah kisam mahmah hi. Tua manin ah vanglian Pasian pen vanglian ahih mah bangin ah a mite tungah mate hihna tuamtuam le a tuamtuam in hong kilang thei hi. I gensa mah bangin ah Abraham tungah ahi zongin ah vantungmi bangin kilang in ah, tua khit tak ciangin ah Jacob tungah ahi a leh mi bangin ah tua bang kilang a, Mosi tungah ahi a leh meikuang tawh kilang in ah, Samuel te zongin ah, Mosi paunate ahi zongin ah aw, vanging sung pan aw tawh dawng hi a cih mah bangin ah, Samuel te tungah zong aw mah tawh Pasian kilang in ah, Mosi tungah zong tua bangin aw mah tawh kilang in ah, a kilatna khempeuh Pasian hi lo a, tua pen a kilatna hi cih pen tuni in ah i theih ding kideihsak mahmah hi hang. Nambat thumna ah bang Pasian, tua a vanglian Pasian pen bangzah hiam cih leh, nambat thumna ah hih lai munah a vanglian mahmah Pasian pen bangzah pha hiam cih leh, Lai Siangtho in bang ci hong gen hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4, Israel mite aw za un, Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi, na na ci hi. Tua manin ah a vanglian Pasian, sep theih loh a nei lo, na khempeuh a thei, a sem thei, mun citenga a om vanglian mahmah Pasian pen Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4-na i et tak ciangin ah, eite Topa Pasian Topa khat bek ahi hi, na na ci in ah, Thuhilhkikna a lian 5 a neu 7-na ah, Pasian in kei lo ngal Pasian dang na nei kei ding uh hi, ci a manin ah, amah bek Pasian ah i neih ding, amah bek Pasian ah i pom ding, amah lo a dang Pasian a om lohna thu hih munah kimu thei hi. Thuhilhkikna a lian 32, a neu 39-na ah Pasian in, kei sim loh Pasian dang om lo hi. Keimah in ka that a, ka nungtasak hi. Ka liamsak a, ka damsak hi. Ka khut sung pan a honkhia zo kuamah om lo hi, na na ci hi. Tua manin ah Pasian in kei bek mah Pasian ka hi a, tua keimah in ah ka that a, keimah mah in ka nungtasak hi. Ka liamsak a, ka damsak hi. Ka khut sung panin ah a honkhia zo kuamah om lo hi. Keimah in Pasian ka hi hi, ci a manin ah Pasian lo ngal a dang kuamah om lo a, amah bek Pasian ahi hi. Isaiah a lian 44 a neu 6-na ah, Pasian in keimah in a masa pen le a nunung pen ka hi hi. Kei sim loh Pasian dang om lo hi, na na ci hi maw. Keimah in a masa pen le a nunung pen ka hi a, kei sim loh Pasian dang om lo hi, ci-in na na gen hi. Korin masa lian 8 a neu 6-na, Pasian khat bek i nei hi, ci a manin ah, tuni in ah eite in ah i neih ding Pasian in khat bek ahi hi. Kigawm cih bang hi lo a, tua bangin ah khangsak cih bang hi lo in ah, Pasian khat bek ngiat a nei dingte i hi hi. Galatia lian 3 a neu 20-na ah Pasian in khat bek ahi hi, ci hi maw. Pasian in thum kigawm hi, ci bangin ah Lai Siangtho in hong gen zenzen lo hi. Pasian in nih hi, ci zong Lai Siangtho in hong gen zenzen lo a, Galatia lian 3 a neu 20-na bang ci, Pasian in khat bek ahi hi, ci a manin ah Pasian pen khat bek ahihna kimu thei hi. Efesa lian 4 a neu 6-na ah Pasian khat bek a om hi, ci hi. Pasian bangzah om ci a hia leh? Pasian bangzah om ci? Khat bek ci ahi ve. Pasian pen khat bek om hi, ci a manin ah Pasian in khat bek ahi hi. Timote masa lian 2 a neu 4-na ah zong Pasian khat bek om a, na na ci tangtang hi. Pasian tampi tak om a, ci lo hi. Pasian in thum om a, ci bang in ah na na gen lo a, Pasian khat bek om a, ci in ah na na gen hi. James a lian 2 a neu 19-na ah Pasian khat bek om hi, hoih hi. Dawi gilote in zong um in lau in ling deldel uh hi, ci mawk hi. Dawi gilote lau in ah bang Pasian bangzah hiam cih leh Pasian khat bek ahi hi. Tua manin ah Lai Siangtho sungah Pasian nih na na gen lo a, Pasian thum zong na na gen lo a, Lai Siangtho sungah Pasian ahih leh khat bek om a, tua Pasian khat bek pen a nungta Pasian, a vanglian Pasian ahi hi. Pasian in khat bek ahi hi. Pasian khat bek ahih manin ah tokhom zong khat bek ahi ding ahi hi. Mate a lian 19, a neu 28na ah i et tak ciangin ah mihing tapa tokhom tungah tu ding cih thu kimu thei hi. Tua manin tua mihing tapa a cin kua hiam cih leh Jesu hi a, tua Jesu bek mah tokhom tungah a tu ding pa ahi hi. Mangmuhna lian 4 a neu 2na ah vantungah a kikoih tokhom khat bek om hi na na ci hi maw. Vantungah tokhom tampi tak om hi na na ci lo in ah tokhom khat bek om hi na na ci hi. Mangmuhna lian 20 a neu 11 ah zong kumpi tokhom a lian a kang khat bek a om hi ci hi. Kumpi tokhom a lian a kang khat bek a om hi. Tua manin ah Pasian in khat bek ahih manin tokhom zong khat bek hi ding a, a lian a kang tokhom vantungah tampi tak om hi ci lo in ah khat bek om hi ci hi. Tua leh tua a lian a kang tokhom khat bek tungah kua tu ding hiam cih leh Mate lian 25 a neu 31na ah Jesu tu ding hi ci hi, tua a lian a kang tokhom tungah. Tua manin ah Pasian khat bek ahih manin tokhom zong khat bek ahi hi cih pen tuni in ah a kiphawksak nuam i hi hi. Nambat lina ah hih Pasian khat bek a vanglian Pasian pen nambat lina ah mi bang hong pian ding thu na na genkhol hi. Pasian in tapa nei a, tua a tapa pen lei mimawhte gum dinga leitungah hong paisak hi loin, Pasian mahmah lei mimawhte hong it hong ngaihluat manin a gup theih nadingin amah mah lei pumpi taksa nei-in lei-ah mi bangin ah hong pai hizaw hi. Isaiah a lian 7 a neu 14na ah nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel kici ding hi na na ci hi. Nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel kici ding hi. Isaiah a lian 9 neu 6na, eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Ama liangko tungah ukna om ding a, ama min pen ci khawm ni leh, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi. Pasian mi bang hong pian ding thu na na genkhol a, bangci bangin hong piang ding hiam cih leh nungak siangtho in ah a gil sungah hong pai ding hi. Tua a suah hun hong tun tak ciangin ah numei in hong suak ding ci lo in ah tapa in hong suak ding hi na na ci hi. Mikha a lian 5 a neu 2na ah hong suahna ding mun zong na na genkhol a, tua mun in koi mun hiam cih leh Bethlehem ah hong suak ding hi ci-in Mikha a lian 5 a neu 2na ah tua bangin ah na na genkhol hi. Tua Pasian lei-ah mihingte gum ding tan dingin hong pai tak ciangin ah bang na hong sem ding hiam cih leh Isaiah a lian 35 a neu 4 pan 6na i et tak ciangin ah hong nasep zia ding kimu thei hi. Tua Pasian lei-ah mi bangin ah hong piangin, lei-ah mi bangin ah hong pai tak ciangin ah a nasep ding zia hong gen a, bangci bangin ah na hong sem ding hiam cih leh mittawte mit kihong ding a, bilgongte bil kihong ding hi. Tua ciangin khebai mipa diangin lam ding a, a pau thei lo mipa lungdamin la sa ding hi, ci-in Isaiah a lian 35 a neu 5 pan 6na ah kimu thei hi. Pasian pen mi bangin hong pian tak ciangin Mary nungak siangtho in ah hong pai in ah a gil sungah hong pai ding a, hong suah tak ciangin numei in hong suak ding ci lo in ah tapa ciam in ah pasal in hong suak ding a, amah pen Bethlehem khua panin ah hong suak ding hi. Pasian taktak mah hi cih i telna dingin amah in ah hih bangin na hong sem ding a, mittawte mit kihong ding a, bilgongte bil kihong ding hi. Khebai mipa lamin diang ding a, pau thei lo mipa pau thei ding hi. Tua hun pen i Pasian hong pai ding hun hi ci-in, Isaiah a lian 35 a neu 4 pan 6na ah kimu thei hi. Nambat ngana ah tua Pasian in hong pai ding thu a genkholh mah bangin ah nambat ngana i Pasian mahmah mi bangin ah hong piang ta hi. Hih Pasian pen mi bangin ah hong piang ta hi. Isaiah a lian 9 neu 6na sungah a gen mah bangin, vanglian Pasian tawntungpa pen nungak siangtho ahi Mary in ah hong pai in ah, Mary in ah tua pen hong pai in ah, a suah hun hong tun tak ciangin ah hong suakkhia a, tapa bangin ah hong suak a, tua pen a min Jesu kiphuak a, tua a min Jesu a kiphuak pen i Pasian mi banga hong piang hi a, a min Jesu hi a, tua Jesu in ah kua hiam cih leh, Mate lian 1na a neu 21 pan 24, 23na ciangah i et tak ciangin ah Emmanuel kici hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihnopna ahi hi ci hi. Tua Jesu hong suah tak ciangin ah eite tawh hong omkhawm Pasian ahi hi. Cia manin ah tua Jesu pen Pasian ahihna kimu thei hi. Philippi a lian 2 a neu 7na ah tua Pasian in ah a vantokhom a nusiat a lei-ah sila banga hong paina thu kimu thei in ah, amah in a minthannate pai-in sila lim la-in mi bang hong suak a ci hi. Mawh nei mite hong it luat manin, Pasian in hong ngaih luat manin, ama Pasian hihna zate khah kei ning ci lo in ah, ama tokhom nusia kei ning ci lo in ah, a Pasian hihna a tokhomte nusia in lei-ah mihing bangin ah mite hong gup theihna dingin ah hong pai Pasian ahi hi. Johan a lian 1 a neu 1na pan i sim tak ciang, a kipat cilin thu om a, thu in Pasian hi a, tua thu i cih pen Pasian ahi hi. Tua thu pen Johan a lian 1 a neu 14na ah mi hong suak a ci hi. Thu i cih pen kimu thei lo a, tua a kimu thei lo thu tawh a om tua Pasian pen mit a muh theih lawn theih dingin ah leitung mite gum dingin ah lei-ah mi bangin ah hong suak hi ci-in ah Johan a lian 1 a neu 14na ah i mu thei hi. Tua manin ah tua lei-ah mi banga hong piang, tua Pasian pen mi banga hong pian manin ah Pasian Tapa kici in ah, amah mi banga hong pian manin ah Pasian Tapa a kici ahi hi. Amah pen Pasian Tapa kici zenzen hangin ah, Pasian in tapa khat nei a, tua a tapa leitung hong sawl hi lo a, amah Pasian mahmah leitung mite gum thei dingin ah, leitung mite tan dingin ah mihing ci le sa limpua in leitungah hong pai hi a, tua hong paina ah Pasian Tapa cih min a kizang ahi hi. Tua manin ah i Pasian hong pai tak ciangin ah hih na hong sem ding hi a cih mah bangin ah, leitungah Jesu mimawh mikhialte gum ding hong pai laitakin ah, mittaw tampi takte in ah khua mu in, bilgawng tampi takte in ah a bil uh vak in ah, pau thei lo tampi takte pau thei in, khebai a miphak a pumzaw a om mi tampi takte in damna ngah uh hi. Tua thu pen Mate lian 11 a neu 3 panin ah i sim tak ciangin ah, tuiphumpa Johan a kici in ah Jesu nasepna thu hong za hi. Tua banga Jesu nasepna thu tuiphumpa Johan in ah hong zak tak ciangin ah, a nungzuite Jesu kiangah va paisak hi. A paisak tak ciangin ah, kamsangpa in ah na Pasian hong pai ding hi a cihpa na hiam? Ahih kei leh nang lo a dang Pasian lamen lai ding ka hi uh hiam ci-in va dong un ci-in a kamtaite Jesu kiang hong sawl hi. Hong sawl tak ciangin ah Jesu kiang hong tung a, nang in ah hong pai ding Pasian na hiam? Ahih kei leh nang lo a dang Pasian lamen lai ding ka hi uh hiam ci-in Jesu kiangah a dot tak ciang Jesu in bangci, na muhsa uh le na zaksa uh thute va gen un. Mittaw tampi takte in khua mu zo a, bilgawng tampi takte in khua za zo hi. Pau thei lo tampi takte pau thei zo a, khebai mipa lamin diang hi. Hih na lamdangte va gen un ci-in ah tuiphumpa Johan kamtaite kiangah gen in, amau zong hong ciah in ah Johan kiangah hong gen uh a, bangci bang hiam ci-in ah a dot tak ciang, mittawte in khua mu zo a, bilgawngte in khua za zo hi ci-in ah a kamtaite in a gen tak ciang, hong pai ding Pasian taktak ahihna hong thei a, na Pasian hong pai tak ciang mittawte in khua mu ding, bilgawngte in khua za ding a cih pen, Jesu hong pai tak ciang mittawte in khua mu a, bilgawngte in khua za ahih manin, tua Jesu pen thuciam lui hun lai-a na Pasian hong pai ding a cihpa ahi hi. Tua manin ah Jesu lo Pasian dang om lo a, Jesu lo To dang om lo a, tua Jesu pen Pasian taktak ahihna thu hih lai munah kimu thei hi. Johan a lian 5 a neu 46na i et tak ciangin ah, Judah mite in ah Jesu na na zahko uh in ah, a nasep ziate ahi zongin ah Mosi thukham tawh kituaksa lo in ah, tua bangin ah mawhna hong zon laitakin ah, Jesu in Judah mite kiangah bang ci, Mosi na up uh leh kei zong nong um ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Mosi in keima thu gelh hi, ci hi. Mosi in ah Pasian thu gelh a, Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna, Thuhilhkikna, hih bu nga teng pen Mosi i gelh kici hi. Tuate sungah Mosi in ah Pasian thu lo a dang gelh lo ahih manin Pasian thu gelh a, tua pen Jesu in ah ka thu hi, Mosi in keima thu gelh hi ci a manin ah, Mosi gelh Pasian, Mosi biak Pasian pen Jesu ahihna thu kimu thei hi. Tua manin ah Jesu lo thuciam lui ah Pasian dang om lo a, tua thuciam lui ah Pasian i cih a min Jesu hi a, tua Jesu in Pasian ahi hi. Johan a lian 8 a neu 58, 59nate i et tak ciangin ah, Judah mite mah in ah Jesu tua bangin ah mawhsak in ah om laitakin ah, Jesu in Judah mite kiangah, na pu uh Abraham in keima ni mu nuam mahmah a, mukha ahih manin a lung a dam mahmah hi, a cih tak ciang, Judah mite in ah bang ci, nang kum 50 zong pha nai lo, Abraham mu thei ding na hiam? Ci-in ah, tua bangin ah Judah mite in a gen tak ciangin ah, Jesu in bang ci, kei ka hih leh Abraham pian ma ka piang khin hi, ci. Abraham pian man ka om khin hi, ci hi Jesu in ah. Tua leh Jesu pen Abraham pian ma bangci op khin hiam cih leh, amah pen Pasian hi a, kimu thei lo a, vanglian Pasian a, a vanglian Pasian kha hihna tawh Abraham pian ma om khin Pasian hi a. Ahi zongin tua Jesu pen mihing hong pianna kum 50 zong pha nai lo mah hi. Mihing hong pianna kum 50 zong pha nai lo a, ahi zongah ama Pasian hihna pen Abraham pian ma in ah om khin Pasian ahih manin, tua Jesu sungah hihna nam nih om a, Pasian hihna le mihing hihna om a, ama Pasian hihna pen Abraham pian ma a om khin Pasian hi a, a mihing hihna hi leh kum 50 zong pha nai lo mah hi. Tua manin ah Abraham pian ma a om khin tua Pasian pen lei-ah mimawh mikhialte tan dingin ah mi bangin ah hong pianna ah kum 50 zong pha nai lo a, kum 50 zong a phak nai loh zenzen hangin ah tua Jesu pen Abraham pian ma a a om khin Pasian ahi hi. Tua manin ah hih Jesu lo Pasian dang om lo a, thuciam lui hun lai-a Pasian pen amah muh theih a hong om loin, a tuamtuam tawh mite tungah hong kilangin, a vanglian Pasian khat bek a om Pasian pen lei mimawh mikhialte hong it luat manin, ama vangliatna, ama Pasian hihna a vanto khomte nusia lo, nusia kei ning ci lo in ah, tua khempeuh nusia in ah lei-ah mimawh mikhialte hong gup theihna dingin ah mihing bangin lei-ah mi bangin ah hong piang a, lei-ah mi bangah hong piangpa pen van Pasian, i Topa Pasian ahi hi. Tua manin ah tua Jesu in ah Pasian ahi hi. Johan masa lian 5 a neu 20na ah Jesu bek Pasian ahi hi ci-in ah kimu thei hi. Roma lian 9 a neu 5na zong tua Khrist pen Pasian ahihna thu kimu thei hi. Korin masa lian 8 a neu 6na ah zong tua Jesu in ah Pasian ahihna thu, na khempeuh pianna bulpi Jesu Khrist hi ci-in ah tua na khempeuh pianna ahihna thu kimu thei hi. Tua manin ah tuni in ah i gen nop le i sin nop in ah bang hiam cih leh thuciam lui hun lai-a Pasian i cihcih pen kua hiam cih leh amah pen kha ahi hi. Kimu thei lo zong kilawng thei lo a, mun khempeuh ah om in, na khempeuh thei in, sep thei lo a nei lo, mun citengah om Pasian, a vanglian Pasian ahi hi. Tua a vanglian Pasian pen a mite tungah ahi zongin ah hihna tuamtuam tawh kilang a, vantungmi bangin kilangin, mihing bangin kilangin, tua khit tak ciangin ah awt ging tawh zong hong kilangin, meikuang sungah zong hong kilang. Tua bangin ah a tuamtuam, hihna tuamtuam tawh hong kilang Pasian hi a, a tuamtuam hong kilat zenzen hang tua Pasian in khat bek hi a, amah khat bek hi a, amah lo a dang Pasian om lo hi. Tua pa mah leitungah mihing mimawh mikhialte tan dingin mi bang hong piang a, tapa bangin ah leitungah hong piang in ah, tua tapa bangah leitungah hong pianna ah a min Jesu na na kiphuak a, tua Jesu hong pian tak ciangin ah, tapa bangah hong pian tak ciangin ah, Mate lian 1 a neu 23na, hei eite tawh Pasian hong omkhawm hi na na ci hi. Tua manin ah eite tawh hong omkhawm Pasian i cih pen midang hi lo a, Jesu ahi hi. Tua Jesu pen Pasian ahihna ahi lai zong kimu thei hi. Tua bek tham lo in ah, Johan a lian 5:46na, Johan a lian 8:58, 59nate sung i et tak ciangin ah Jesu pen Pasian ahihna thute teltakin ah kimu thei ahih manin ah tuni in Jesu lo Pasian dang om lo a, Jesu lo To dang om lo a, Jesu lo Gumpa dang om lo a, Jesu in ah i Topa Pasian, i Kumpipa, i Mangpa ahi hi ci-in ah tuni in ah Jesu Pasian hihna thu maw, tua bangin ah a kigen, a kipulak nuam i hi hi. I tan kim dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen.